Satu lagi bolo. Oke bolo, jadi ini ada gara ke 99. Nah, saya pikir ini Blizzard, ternyata bukan bolo ya. Cuman boxnya beli dari Blizzard ini. Mau ke garis start. Sik pangan bolo. Woi, langsung. Langsung bolo, langsung habis ini gentengnya. DJ Ski Irfananda N69. Oke. Melorot kabeh bolo. Gentengnya melorot kabeh bolo. Ini langsung totalan nih gentengnya. Gentengnya melorot bolo. Aduh, ampuh. Ini emang sih banter nih subwoofernya. Ini kalau teman-teman cari sound buat karnaval tak rekomendasikan. Ini ya suka horror keras-keras ya ini. Garage audio. Di sana sound pickup juga sudah bunyi. Ini ada satu sound mau lewat di desa Banaran bolo ya. Wah, sampai rontok ini lain ini. Saya pikir SPL itu nggak bisa horek, ternyata ini sangat horek sekali bolo. Beta, kalau sama cari sound yang buat geler-geleran ya ini. Jangan dipukul. Lagu terakhir tadi sempat dipukul bolo. Wah,
ampuh untuk SPL. Nah ini sound mau lewat, Aspil soundnya apa ini? Nah, semoga saja nanti soundnya lewat ini dipukul ya. Nah ini ada 3 sound baris menuju garis start. Nah, ada SL juga. Nah iki Ima ngenteni, kasihan loh. Temanku kasihan ngenteni. Sorry mah. Oke, kita lanjut lagi bolo. Ini airnya maju untuk soundnya. Nah, ini sound system namanya apa ini? Bentar. Wah, keren bolo. Iring-iringan sound menuju garis start Karnaval Desa Banaran Ngajum. Nah, oh sub audio bolo ya. Cuman nggak dipucingan sih ini. As, oke. Pasul melo Pak Sul. Oh, tutut. Wah, siap. Oh, SL ini. Ini SL audio bolo. Nah, ini masih agak kesulitan melewati anak Blizzard. Kita tandanya Sabiro Mas. Tandanya Sabiro kok. Sate. Kan ngomongnya di Ndoro. Mari iki berarti. Iya. Waduh. Tapi kayak trotel kali ya jam 7 apa. Mari asaran ya. Iya. Molor biasa. Nah, kemungkinan habis asar bolo. Kemungkinan startnya nanti habis asar. Nah, ini entah kesulitan apanya ini di depan. Ini SL. Mas, nyoba digitrap Mas. Nyoba digitrap ya. Mati ya soalnya Jan. Pak wis gak apa wis Kak. Pak wis. Tak kira muni. Gak apa juga salah gua yo. Oke. Kita salah lagu bolo. Satu lagu. Nah, ini ngiklik orang mari-mari bolo. Ini mixernya juga baru nih sekarang. Nah, kayak asli. Satu lagu bolo. Ntar, nah ini SL pakai ini ya, seperti kemarin tatanannya sama, cuman ditambahin lagi untuk atasnya ini Tara sih RT24. Ini satu lagu saja bolo. Di belakang saya juga bunyi mungkin sound tuan rumah ini. Ini dicoba satu lagu. Satu lagu bolo. Nah, sampai rotok lagi loh di sini. Ini sih baru nggak sia-sia ternyata beli di Blizzard. Cuman untuk tatanan berdiri tuh kok bisa nyamping ya. Nah, so tatanan berdiri itu kok bisa nyamping untuk subwoofernya ini sampai rotok semua loh ini. Nah, sama yang di sana juga. Nah, ampuh bolo. Wah, ngeri sini. Nah, sound di belakang sudah nulup. Nah, ini di depan masih belum maju-maju juga. This is APK Team Official from DJ Bima Marvin.
Team Official from DJ Oh ini. SL. Wah, sangat bro. Ini sound terakhir bolo. Sound system terakhir. Oh, sangar. Anak bisa langsung gaspol. Woi. Satu lagi bolo. Langsung ngacur ini, habis. Habis. DJs Kini Irfananda and 69 Langsung habis ini. Wih, terekam jelas. Oke bolo. Ini mau habis ini kentangnya. Oke, mata bolo. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.